Pertama-tama kita belah ini. Ya secukupnya saja, kira-kira sendok ini enggak kebek-kebek amat. Penuh. Oh. Ini langsung bener loh. Dia selalu bener. Mas, tapi Sak itu pempesnya gak higienis ya? Ya tidak boleh. Gak apa-apa, ini cuma praktek ini. Yang nanti yang makan gendut ya. Gak apa-apa. Oh, biar lebih efektif, kecapnya dulu lebih enak. Kayaknya lah ya. Jangan kan? Ini dipegang tangan kiri, tangan kanan untuk kecapnya.